Ani proti je haiya sawi je omo hai video virus khai je sai tongmani bo. Video virus khai. Virus khai. Iko iko manjak khua. Sadharon viral spelling si mangraya. Bo se baba phu, Maharaja phu, Narayan Avatar Kalki phu. Phui. Hai waksa guys. Dol rok ang tini bo haino hai. Tai waisa. Twswk tubujak khua. Mwkhra Raja Korno Bijoy Jamatia ni gali video nono. Akon tongwi manliya ang lai thangjak part 2 video o. Norokni aswk khe hamjakma manwi. Ani sakni phola tongna chana rwngliya tongthokjakma khakchangma manwi. 200 ta like sanma si 1.5K subungwi rwlaima bagwi hambai. Abono video naiyasani swkang tini bo likes rwsi rwlai wdi. Abono phaidi hinkhe dol rok tini bo chwng part 3 video no nasi nailai jao nai pektha pektha bwtwi sokogwi. Ani proti je haiya sawi je omo hai video virus khai je sai tongmani bo. Nwng ba oron manjagwi tong bwle class 2 fail hinwi. Bui maidumi pass, 12 pass, BA pass rok si fraud khai chai maya khu. Abar nwng khe class 2 fail khai si dongi baba wngna phaio. Is, nwng ang bai manjagwi rikha le. Thani puila ni simi kwtal ni simi training ri phaidi. Nursery ni simi. Kintu jara viral khainai, jara omo hai khe comment haya khainai rokni chwng mobile o thung pairoi ani oro setting khaijak, thung pairoi ani soinik samanto thung pairoi ani jaga ang ready khairwi tongo. Oma, tamo bo jara comment hamya khainai rok, viral khainai rok ni bagwi tabuk bo setting khai tong phu dol rok, norok so soi bai setting nani, ihi, ang le soiya dol rok thopcha phano, ihi, sabo soinai hino, bo hai pun musuk swi rok bai chasmai tongnani. Jodi viral khaimani, jodi comment haya khaimani bathak rwya hinkhe, nirok bai moha songram khaiyani ang toyar. Aswk dap ta sasidi kwpal. Ang mohai rok khna khe swi khupui mwnam khupui mahai wngjago. Kisa khe adhantik shokti phu, moha songram phu, chokot phu, chukut phu, lwikhumu. Nwng saichung bwswk songram khai mana ne kwpal. Koijona bai songram khailai mana hino. Kisa misa posu rokno jurjar romwi khai mano hwnwi. Borok rokno ati khai mana hinwi ta wansuk di, lwijat. Phaidi muchung khe tongsoknai ang, ruwa twiwi doglam bachaui. Rabindra Nath Debbarma papi soinasini montrono jobab rwi rwni ang bo civil court o Rabindra Debbarma ni bumung twi ang court case khai rwnai. Ani proti akromon, tibro akromon khaimani ang bono civil court o case rwnai ang. Fuck me, chode. Bomo hai raja bo, bomo hai mwtai, bo hai Kalki Narayon. Court o case rok rwnai hinwi tongkhe, mwtai rok case rwlai ba. Ang le tini no khwnao puila mwtai rokno case rwnai hinwi. Court case khainai boni mung. Boni mung tei ang court case rwnai, tibro akromon ano ninda khaimani civil court o case rwnai ang bono. Tamo aswk kirijak hino mwtai twtwi Narayon twtwi. O. Ayang bo bo sadharon ya bwle na dol rok Goria baba si hinkhe kirijak kha ta Narayon. Norok mwtai bai mwtai tanglai kha hinkhe chwng audience naiya no public rok. I mean chwng mwnwi sorok nainai norokni juddu no. Phiya je chennai pen khugwi moso phuli rwjaknai thorwi. O montro bono no samani abo se answer wngnai boni. Bo answer court o bo jobab rwini montro no bo jobab ma rwinai. Hai, nwng baba Goria ni montro no bujiya diba? Gring grang sungnai, slangnai bwtwi nungnai, nanai bono nanai bahai jamanai hibi agarwan kwan thoi. Hinma montro no se nwng bujiya hinkhe nwng bo khikrok blamni mwtai. Sa bo to mwtai ni basa. Bo bono tontro biya hinkhe kuring karang thuma bai phol thaisa kari rwdi swng nailaima bwle nirok. Bini montro ni kok apple thaisa kari rwnani bad rwdi. Nwng swkang proof khai phunukdi nwng. Nini a musuk sipak yokhangma latha bai gring hwnwi watwi phairwi phunukdi. Haya khe jeba mungsa swk khai phunukdi. Hinkhe se chwng nono puitu chanai. Watwi phairwi manya khe chwng nono hinai swi khoinai. Je ta khwnawi amono onek ang bo ani uklok boni uklok ang borok thepai rwi amono charge khai nai paila. Charge khai nai paila. Charge khai nai paila. Bomo twi charge abo mobile khikrokgo soramani charge de na girja nok? Bini mote khe recharge khaika hai ta. Manya ni tangya ni haini English kok sadero. Je ani sainik rok je phone khaimani khe, "Guruji, chwngno hukum rosdi, chwng thang roinai, chwng palta rosinai," hi kwbangma sai tong hai. O, hinkhe nini bo fans bang bwla sir? Nini soino rok khe bwswk rok bang na, o rogo dus nus nukya. Thung jaga jaga tongo ani, thung mohokma o tongo, thung jaga tongo. Somoio je somoi proyojon wngnai, o somoio nirok nuknai ani soino no. Nini logi logi hor horo thor thornai rok aswk da bang, haini bagwi no aswk ba population bang tw musuk pun rok ni. O soino hwnkhe buphuru swnamani bwswk rok balok khamo. Bo kwdwkma wngjak, daily daily no choli tongo, daily daily swnajak tongo. Dol rok bini soino rok swnamjakmani wngkha, jephru Chrome ni nayok Johnny Sins popular wngkha, aphuru ni simi no swnamjak kha bini soino rok. Tei tabuk khe chini baba Kalki Narayon Chrome ni nayok Johnny Sins ni video no phunuk phunugwi horo thwng thwngnai jat kwbangma soinik swnam kha phu. Hinkhe dol rok tini ni bagwi omswk jora wng lai sinai. Video no bahai nangjak kha kisa comment khai sana tapok di. Tei video no chajak kha hwnkhe like khai di, comment khai di, share khai di, subscribe khai di, kwtal hwnkha hwnkhe ta. Hinkhe tini ni video ni aim wngkha 300 ta likes. Please norok supung lai di 300 ta likes. So hwnkhe aswk no kok, hambai.